Moilan te nap mei. Teman Kahwang müktishiwa hemlok ha. Hymn number 346. 346. Imin Yongtao. Hymn number 343. 343. Kahwang Jesu minyong tao. 336, 336. Üjaopa, üjaopa. Kahwang te müktishiwa üyong phatüoh. Teman jamshe yongyange hatüo hemlok-a. Moilan te nap mei. Taowa jinte wangshangpha, i sheyangpu man phei Reverend Yongpa, tenyihpu speaker, hüyange tenyih hatüo Palm Sunday taitam omlak jingne, aoshin aoyin peiye okteki numan moilante mongmeiye ünyo pone yahpu ngao wangne jaine tamnang. Teman phei tenyihpu taitam lam moilak jingne tao lai ja hüke inang. Psalms number 105, verses 1 to 4. Youngwanpa te minyong phatüoh, i keyongpu pong tamtüoh, iye hanghe ling jatlante pong tamtüoh. Youngwanpa te yilopu hem loktüoh, iye lingpu yasan yali toi jeang i tamtüoh. Üjaopa min müktishiwatüoh, ite aoyinne yoppe khüm khongküm mongmeitüoh. Jampu hüyange Youngwanpa wong yamme taitüoh. Hüyange ite yelakpe yoppe khümtüoh. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Ipu hüyange jaipalan moilan te Kahwange moiman pha. Tenyih teman-e jonne tailak taitam taowe hüke i haonang. Taitam number 1, 29 March 2026, Palm Sunday, hipak 10:30 AM. Taitam number 1, jongnyu, nyuma ülem shaoshanyu. Nyi, üjao lai iyange yoplak Paje Hongpi Deacon. Lüm, külai ja Sunday School Ministry. Peli, topu sailak Pastor. Nga, hemloklak Wakim Ward Yoppu Committee. Wok, Kahwang ngao yahpeilak Paje Ahat, Associate Pastor, 30 minutes. Ngaomük, Calvary te taipu lam me Hosanna. Hosanna on the road to Calvary. Matthew chapter 21, verses 9 to 11. Nyit, taitam number 7 me, toitam me yoplak ükhong. Tenyih teman-e jonne tailak taitam hüke ngohnang. Sha teman phei taitam number 2 me ngohpu kih-e, üjao lai iyange yoplak jingne, teman phei Paje Hongpi Deacon ite hipak pha tamnang. Yopshao me, taowa üjao lai ja, ikening. Ükhong aoyin i shishao me kem, hüyange aoyin i tokphei me woi hüke-e üngwün. David üha Hosanna, Youngwanpa min me ao peinang, ite yilotüoh. Ütahpa me Hosanna, aope Jesu i Jerusalem te ong, chingnyu lanshepu te pok. Iman-e i, hatüowa aoshi. Ükhonge janne i, hatüowa Galilee kahtok Nazareth mepu hipa Jesu. Hatüowa Kahwang ngao, jaipulan üsheite Kahwange yelakpe moiman shi. Taowe moilan me yop kening. Kahtok wangdang üshei tangme okpu Youngwanpa Kahwang. Tenyih nange moimanpu nyihnyu ümei, üyin ümei, hipak ümei pha tampu jingne she minyong phapu-e. Hüyange nang kahtoknyu okpu ngeyange Jerusalem te ongpu nyih. Hüyange nangte minyong ngam peipu nyih. Kahtalan ju me nang jeng ipu nyih. Hatüo taitaowa, hatüo taitam, temyange ngohnang, hatüo taitam jonne taining. Tüokhei aoyin aoshinne, nang shüpshe jeng jaihupu jingne, nang mei mapu jeng shinghupu jingne, aoyin aoshin pei okteke, nangte minyong phanang. Toman, hatüo taitam, sha jonne taining. Aoyin aoshinne, meitam yahlak ngohnang. Khongkümpu me nang üjao yaha woipu phei, moimanpu phei woine tampha. Toman ju me ngai sha ngai tampha, nang ngao ngao ne tampha. Üjao hüyange üyin Kahwang, ünyei ne, nange moimanpu Paheichei Ahat, Associate Pastor, iye, Kahwang nang meipu jeng, nang pungao ümei jeng, jepong tamlak ngohnang, nyüo leilak ngohnang, i ju me ngai sha ngai tamtüoh, nang ngao ngao ne tamtüoh. Hatüo jailak jingne aoyin aoshin nang kahtalan peiye ngohnang, khongkümpu nasha mongsha ep tampha. Aohe-o ükeng me yine yetampe, nangpu pungao ümei, üyin haying jintepu jingne, üyin haying wangman-e hahyange mongmei she yine tampha. Aohe-o, jajang ja peipu hipak winpu ne meangne tatam, aohe-o yakyang me teine tatam, moiman tüoyange mongmei she yine tampha. Hüyange jai yahpu sha yeji, ngepu sha yeji, jinte, yoiyoi ngoh jing me wangngai te tamlak jingne, nang ahngching khaolak jingne, nang ahngching ja lonlak jingne, nang shüpshe tomanpe om ngohkei. Shapu me nukhan namet peiye, toman-e, hatüo Palm Sunday taitam jonne taining. Hatüo mansho mansho hango pange tampu pokkonopu yenangpe. Moilan, khongkümpu-e, moiman tüoyange, mongmei she yanoklak ne, Kahwang nang shüpshe tomanpe om ngohkei yo she, Nazareth Jesu Khrista min me, minyongpha linge shon tai me nangpu shüpshe hüyange, nangpu üngan wongnyu-e, Jesu min me yoppoi, Üpa nang monga yo. Amen. Toiwange yoppe tampa, teman phei pa jei te minyong phanang, yelakpe Kahwange nang üyin toishao yelak moiman pha. Sa item number 3, Khalai Ja Sunday School Ministry. Sa item number 3 me ngohpu kih-e Sunday School Ministry te Khalai haolak jingne hipak pha tamnang. Numan taitüoh, hüyange numan phei ja nopu jingte ngoitüoh. Tüomei aohe-o manshotpu kahto-a shinyange tüolak, hatüo yah peikei. Jaya, hangne lanpu she tam tongma-a, konnyüopa te wongpong yang she tüoh. Kahto ühalan yange numan-e hanglinglak shi? Konnyüopa te wongpong ne mengnangki. Youngwanpa min me üongpa pei, Kahwange moimantüoh. Wangdang me chingmei hüyange ütahpa me Kahwang te müktishiwatüoh. Konnyüopa, nang pinlan te yemope ngohlak iyangkei. Taowe numan te iphaning, iman yemope ngohtüoh ma-a, longlan iman nyingnyingke inwan kelak. David üha te! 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 Youngwanpa min me aope nang ite ilo tüo ütahpa me. David üha te! David üha te! David üha te! David üha te! Youngwanpa min me aope nang ite ilo tüo ütahpa me. David üha te! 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 Youngwanpa min me aope nang ite ilo tüo ütahpa me. David üha te! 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 David üha te. David üha te. David üha te. Hatüo ishi. Kei, teman Bethany te tai hao. Taitam me mongham me phapu kih-e, Jerusalem te Jesu okpu nge ongpu, hatüo me yaphenyange, yong meiye, kalai hawa tampu jingne, Sunday School Ministry lante mongmeiye yahnang, Kahwange numan moilante yelakpe moiman pha. Sa teman phei, taitam number 4, topu sailak sa pastor, topu sailak jingne, numan nolak jingne sa pastor te hipak pha tamnang. Kahta liliye, yoi ken mong me, hangke mong hüke phatüoh, hüpoi ningne yeje, kange yeje, hangjingne Kahwange mongmei sheye phapu kennang. Sa topu nam no peilak jingne, shaoshanpalan te hipak epnang. Hymn number 193. teman-e yah peipu topu, Kahwang yakte shim me tam me phanpha yoplak jingne, teman phei deacon pa jai noktu, te yoplak jingne tongnang. Ütahpa üjaopa Kahwang, nange moimanpu nyih ümei, üyin ümei jingne nang minyongnang. Nange temante, teman wongpong jingne, shengei ngin, haying, shemei lam phe moiman tampu, nangte minyong phapu. Tenyih-o aoyinne, nange moimanpu taitüoyange, nangte penphong topu, monglong topu, hüyange nang nyingtoi jingne topu, nangte yah peinang. Üjaopa Kahwang, nang yakte phan phapu. Tüopa shengei ngin, hüyange shemei lam phe haying jonlak kenpe khakshu jonlak, ngoilak kente khakshu ngoilak jingne, nange wangngoi jao tampha she. Hüyange phapu üyin noksa jingne, moiman yuwe. Jaowe tamme, yinyepa Jesu Khrista min me yoppu-e, tolan üshei üpa nang monge yao. Amen. Nagaland Baptist Church Council Youth Sports Festival ngohpu, hatüo ngaolan shokono hatüo ke jaine tamnang. Teman phei hatüo hatmong me NBCC kaiye, first of its kind, Youth Sports Ministry. Hatüo me festival ja yaha she 24 to 27 March te ngoi ngohyangki. Association 21 participate ne mengyangki. Hüyange team 40 nanjing, 44 nanjing team ngohyangki. Hüyange teman phei Konyak Baptist Association mepu, nao naoshilan woiyange Sports Committee Convener Reverend A. Paiwang, ünyu Youth Secretary Homang, imni woiyang teman lili kahta 40 nanjing taiyangki. Chumukdima yopnok, teman bumeinok ngohpu tüoken me lakyangki, hüyange nao naoshilan hatnyi mu wange wono wangyangki, hüyange ok ok peishipu, hüyangpoi teman Konyak shemeipu khong timme tapu ne tapu, hüyangpoi mi-o ünyu shemei she jam timme ngohpu jingne, teman-a paok paok she lakyangki. Hüyangpoi players lan, tenyih tapulan-a Mon District me, bumeinok lan liye youth platform me liyange tapu khong yeje. Hüyangpoi bumeinok kahtalan mu, hüyangpoi Mon District Football Association kaiye sports persons ne iman-e hangshin identify ne mengyange ngohnangki. Hatüo professionals lan, hatüo team yahkei shi itüopu te, volleyball jingne women team ja, üne football jingne men team ja she le phayangki. Hatüo team lan hei woiyange, pangjim woinyu woipalan teman tapu ngohyangki. Wone taiwante, football me, Kuki Baptist Association winner. Hatüo Kuki Association-e okyangki. Ünyu runners up, second position me ngaipu-a Chang Baptist Association Youth, hatüolan okyangki. Volleyball me okpu-a SPAK, Sumi-a iman association peli ne tamyang ngohnang, hatüolan yo mepu association ja. Bukabodo, hatüo area mepu, hatüo association SPAK, hatüolan kaiye volleyball women okyangki, hüyange runners up-a ZPCC, hatüolan-e okyangki. Tüo jingne, yoppe jampu bumeinoklan te, hüyange support ne mengpu sponsors lan üshei te, teman phei KBBB, Youth Ministry, Sports Festival te tapulan committee lan team min me mongmeipu ngaolan jaine tamnang, hüyange players aoyin aoshin participate ne meng teki mongmei yahpu tüo jaine tamnang. Phei mo hatüo kih-e, Kahwang ahngching jingne, müktishiwa tamlak jingne, wone wangpu hüngao shemeipu Kahwang jingne jonkei-o she naowe naoshilan te hatüo i tamnang. Sa teman phei yah peipu kih-e, takatenpalan jingne she yoppu hipak yahlak. Ngonpa ja, hüyange, Ümeta kheme ite jampha she i. Iye hüke i, nange mong ma-a tao jawe tampu ok. Jesuwe ite yonge shüpshe lei, hüyange i shongte win, hüyange ite jon. Iye hüke jan, taowe jawe tamhu nangki. Jaotüoh. Hüwante mu kahta mepu ngontak yan, hüyange i jao. Teman üyin me ngepu tak, yengepu tak mapu ngohnang. Hüyangpoi kahta teman hei yengepu japa Kahwange khongküm ngenang, hüyange takpupa yoi shingnang. Tüokhei me, hanghe jiyap yoi teman mongshang mongmeng, tenap Kahwang shongte yahpei ha. Takpu tak-a rejection-o jine ok, defeat yenaopu jine ok. Meipüm tangta jine ok, mental juteih tak jine ok, mongjang tak jine ok, hüyangpoi tenap Jesu Khrista tongte tangte teman pei ha. Teman-e ite shüpshe pha she yu kema, i shüpshe haolak, hangke hatüo ngonpa jawe tam, Kahwange teman jawe tamlak jingne she mongnang. Teman moilan meng ngoiya. Aoyin aoshin, nang jingne hatüo mei tampu wongpong ne mengnangki, nang yak hongtüoh, raise your hand. Raise your hand. Nang yak hongtüoh, nang shut jingne. Hüyange nang wongpong hanghe jingne Kahwang te lamyape tam pha she ihu, nang yak hongpu oklak. You can raise your hand that God will open the door for you, a way out for you, deliverance for you. Hüyange nang üyin jingne nang mongshangpu, jinshopu kihpu mongshuipu ngoh kema, hatüo jinpao tampha she nang yak honghu kema, nang yak hongpu oklak. God bless you. God bless you. God bless you. Teman jamshe yoppu hipak ya. Hallelujah. Üjaopa, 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 tapa Youngwanpa Kahwang. Tenap nang shongte teman peinang. Nang min me shiwante, yoklak hango yenang. Teman noksa me, kahtalan-e reject ne mengyangpu kahta kih teman ngohya. Teman society me, kahtalan-e winpu kahta kih teman ngohya. Hüyange teman khongtip me, teman workplace me, kahtalan-e ye yeshepe, ate winpu kihpu yaphen me, teman ao ngohya. O wangdang Kahwang, nang shongte teman peipoi. Tenap, chingmei lam linge, nange teman üyin yane tampha. Hüyange ngonpa kih-e, ngontak takpu kih-e, yonge yejao yeshapu yaphen me, mei i me, tonyaiye, juteih me, mongshang mongmenge ngohnang ka-a. Nazareth Jesu Khrista nang shongte, teman peiye, nang min me, nang min jone yopwante, meitamlakpa üngan wong yahkei. Clean ne menge tampha, nange jao tampha. Yejao yeshapu, tak hatan ümeng liliu. Nazareth Jesu Khrista min me jao tampha she. Wangdang Kahwang nangte phan pha yopnang. Hallelujah, wangdang Kahwang. Hanghe jingne, teman hipak phi me nyampu ngoh. Hatüo nyampu yaha, Nazareth Jesu Khrista min me taitüoh. Mangmengpu yaha, Nazareth Jesu Khrista min me taitüoh. Pumei me mongshangpu yaha, Nazareth Jesu Khrista min me taitüoh. Hüyange, teman yayak, yaha me shangpu, Nazareth Jesu Khrista min me lane tampha. Sha, hüyange, Kahwang nang üjao üngan wong, Nazareth Jesu Khrista min me shonte, nang kahtalante, sha angpu, ünu kahshi yaha, hatüo yanpu, lane tamtüoh, phane tamtüoh, Jesu min me lantüoh. Hallelujah, wangdang Kahwang. Nang minyongpoi. Aoyin me chingmei yenang, wangdang Kahwang. Nange chingmei phatüoh. Mongjang phayange ngohpulan tangme Kahwang nange tolomei tampha, linge yao ye tampha, hüyange mongjang me chingmei peine tampha. O wangdang Kahwang, nang yakte phane phapoi. Sha-a, nang mepu healing üngan wong, moilan tangme nange shonpha. Hüyange nange meitampupa-a, jaja pei sheyongpupa. Aoyin aoshinte wangdang Kahwang nange jonyangki. Üyin jinpao tamteki, tak mei tamyangki, Kahwang nang minyongpoi. Hüyange nang shongte üme keme tapu jingne, Kahwang nang-o mongnangki she, nange meitampu jingne she, minyong pha yopnang, tüolan-e shopang nang monge yeo. Amen. God bless you. Topu shaipu numano tampu, ünyu takpalan jingne yoppe tampu nyiyompa te minyong phanang, ilakpa Kahwange nang üyin, nang ministry te ilakpa moiman pha. Sa teman phei item number 5 ngohpu kih-e, hem loklak jingne, Wakem Ward yoppu committee, sa Wakem Ward lan te hem loklak jingne hipak pha tamnang. Taitam me mongham me phapu kih-e, Wakem Ward yoppu committee lan kaiye meaning ümei, ingmon ümei phei lok tampu jingne minyong phanang, lokpulan numan moilan te Kahwange yelakpe moiman pha. Sa taitam number 6, Kahwang ngao yah peilak, Pa Jai Ahat, Associate Pastor, 30 minutes. Sa teman phei Kahwang ngao yah peilak ngohnang, moilan mengha ngohlak jingne, jame yongha. Ünyo i speaker pa aope shotha she lakai teman shotha-o sa tüo i tamnang. Shotha. Moilan te nap mei. Wangshim phei, i sheangpu teman phei, tenyihpu taitam jongnyu. Yinone, i sheangpu teman phei, Reverend KBCM nyiyompa, hüyange i phang me KBCM pumnok, longmeilan, üjoi üyong, taowe taowalan, kahtoknyu yaphan me, hüyange Kahwang ahngching yaphan me, yoi phei shupu me, wongnange yongpu KBCM member ümeilan, üwangne tao hüyange tinok noksampu, tenyihpu Palm Sunday mongmei salam, numan üshei te jai tamnang. Tenyihpu nyih, teman hipak phi me Sunday, hatnyoi nyih yopnok jemnang, hüyange hatüo hatnyoi nyih-a, Jesu Khrista yange yipu nyih she iyange Khristanlan, yopnok me khümjing me hatüo ke jemnang, hatüo yom me, tenyihpu nyih hei ngoikelak nyih hatüowa, teman Khristanlan jingne yonge, toinyu ja ngohnang hüyange hatüo kai hei teman, üyin lamnyu taolak hatüo hatnyoi nyih ja ngohnang, tenyihpu nyih-a teman moilan shingnang, Palm Sunday, hüyange hatüo Jesu Khrista Jerusalem te, okpu nge ongpu nyih, hüyange ngoikelak hatnyoi nyih-a, i yange yipu nyih. Hatüo nyih nyih-a teman jingne yonge wongpong ne meangnang, ülao hipak me teman hipak phi me khümjing ne jemnang, hüyange hatüo i yange yipu nyih tai tüoyange teman shepe jem ngohnang. Tüo jingne teman moilan-e shing ngohyang phei te, hatüo yelakpe i tamnang. Hipak hipak me, Konyak Aoleng hei hatüo Palm Sunday, Passion Week hatüo shuwe, hatüo ke ja keo ngai nganang hipak hipak me Konyak Aoleng shoyang phei me, second week tüo tainang, hanghipa lam me hangke ling ya, ling ngaiyape hatüo ngainang, hüyange hipak hipak me teman khakshuwe, Aoleng juwan me hatüo ke ngainang. Tüo jingne, ngai nyih pedang hatüo hatmong-a teman Konyak jingne Aoleng hatmong ja ne meang, hüyange Khristanlan jingne yonge Holy Week, mongmeipu hatmong ja hatüo ngohnang tüokhei me, Konyak teman jingne moinyi me mongmeilak hatmong ne meang kelak jao she, hatüo i tamnang. Aope Aoleng hei Christmas ngoilak kei, Konyak kahtalan teman wanglam me ülao ngohnang pei, toi nan saka, toi üla saka, ünyine she, üshong wante Christmas jeng meiyang manshingpu hipak me jangjang ji, Aoleng hipak me nyi mo üla sheman lam phi, saka hatüo ke hongli mongmei hot juwan ja ngohnang. Hüyange hatüopa tenyih nganyi-o ngohnang pei she tenang, hüyange yelakpa hatüo me, hatüo hatmong me kem tailak jingne moilan kentinglak jingne taowa noksa lili teman kentinglak jingne, hatüo ngao ja ihunang. Toi nan saklak jingne okpu shinne noksa payonglan yeshonpu shemei, hüyange yekempu shemei she tenang. Hangne shin meang me tao ja me jepong hahpu jingne pei. Bazaarlan te taiye dukan te ongwante, dukan maliklan-e, sahap shenyik wante yonge nateng tao taiyange, yepha hahpu sheman lampi phapu ne hatüo ke pong hah pong hahpu-e. Wangja tao hatüo ke pong hahpu ngin üjeng-a hanyange, toi saknyüo yejipe ülao kahtalan ngepu jingne lakshipu te, sahap sahap apuni ketia ahise sheyange, jamloi üte i she yinone, hüyange nyi jao jampha. Hatüo pheiya 1700 she. Hosa bi eneka ase to, sahap apuni to sob jani to. Manu ke koa nisina kile kobo, sake ipu te mongmeipu-e, hatüo üme ngohpu ngin ne phawin. Hatüo ya ngaiya mong te yonge tak ngoh, hüke meimeiya, shinge jam kahta üjinge shatai lo, shatai ngohlak kema shinge jam yitüoh. Hatüo me-o sahap sahap aro kile ahise, dusra bi lobo ne ki shinge T-shirt jampha. Hatüo mongshiyang yeshipu te hangke ye. Tüo jingne payonglan temante ühamlan-e sahap she ipu me. Ünyine she ükhong jingwante nyik kema jangjang ji yonge ota nangpu. Hatüo me noksa me shangshipa hei ya ngailak ngainangki tüo jingne. Sakne kemwante okpu shinne hayimlan hei nyuyonglan kem kema yonge economic phei saklak jao she. Teman Aoleng juwan pei-o khei hatüowa ching payonglan tu iyang shi. Ching me kahtapalan te nehoi sahap she nyik kema, yeshingpa pha win nangpu. Tenyih temante phapu ngaomük me, Calvary te taipu lam me Hosanna. Hosanna on the road to Calvary. Hatüo kih-e pha ngohnang hüyange hatüowa, hatüo Hosanna, hatüo ngao me ke teman moilan-e shingnang. Hüyange hatüowa teman-e nyih ja tenyihpu jingne she üyin jin kemme teman ngaolak. Hüyange hatüo Hosanna-a mi Hebrew ngao me ngao tüopu te inang, teman ya yinpha, Kahwang te yinpha shepu hatüo ngohnang. Tüo jingne hatüo ngao me yaphanyange, tao hatüo ke ngao tailak. Hüyange hatüo ken ngoilak jingne tenyihpu hatnyoi hüyange tenyihpu juwan hatüo iyange, hatüopa nyoi te üküm ne ngoilak. Text me phapu teman phei hami, shaoshanpa yopne iwante yong meiye i jainang, Matthew üpong 21 üleng 9, 11 ngoiye. Hatüo te paolak jingne taowa Old Testament pu ja ihunang, hatüowa Zechariah üpong 9 üleng 9. Zechariah üpong 9 üleng 9, tao teman phei hatüo ke inang. Mongmei tüoh, mongmei tüoh, O Zion yala. Mongmeipu-e üngwün tüoh, numan Jerusalem yalalan, leihuya numan jing ahngpa, numan tangte peikeki. Ok i okke shangpu phei, hüyange tihipu phei peinang. Hüpoi katu üpong ha, katu üha me ine nyaipu phei, shotyange peinang. Hatüo Kahwang ngao ngohnang, tao teman phei yop kening. Üjaopa, üjaopa, üyin Kahwang, nangte yelak minyong phanang hatüopa hipak, üyin ümei, moihiman-e pha tamnang jingne. Tenyih, kahtoknyu me ngohpu, Khristalan khongkümpu-a, Jesu Khrista Jerusalem te okpu nge ongpu nyih. Hatüo te pone yinone yahpu nyih shinge. Yah üpeipu taitam ja. Hüyange KBCM me hatüo taitam ja ling ngohnang. Hüyange hatüo jing nang üjao lai ngao me nyan ngohpu. Hatüo tamhanlak jingne nang shaoshanpa tüo. Hatüo üjao ling jom yong ngohnang, tokphei shishao me nang omkei. Hüyange tao ngaolak hanghipa ngao tao mongpa ki ji, nang mongpa ki ngao ne tampha. Hüyange hatüo ngao-a, ngaopu hüyange jaipu moilan jingne. Moiman üyong ngao ne menge tampha-o she, nang ngao, tamhan-e taipu pong üla yu Jesu men yoppoi, tüolan sheopa nang monge yeo. Amen. Iyangpu kih-e tenyihpu nyih, hatüowa sha teman phei Sunday school nahalan-o yong meiye, temante skate me hao teki, lokpu wakem wan yonglan, yoppu committeelan-o yong meiye, hatüo jengmu lokyangki hüyange tenyih. Sheman lampi kahtoknyu tenyih-a online me ngoh tüopu te, ükan phi me yahpu hatüo Sunday jeng update ne mengyange, WhatsApp me sheman lampi me, Happy Palm Sunday nyan hatüo kih-e, khongkümpu teman tenempu hatüo kih-e jaipu hatüo ngohnang. Hüyange iyangpu kih hatüo hatnyoi hatüowa teman jingne, Khristalan jingne yonge aopu yepelak, yemalak hatüo hatmong hatnyoi ja ngohnang. Hüyange ite she me peiwante, Jesu Khrista yange yipu-a hat me üwangpa nyih she inang hüyange, i Jerusalem te ongpu nyih-o hatüopa nyih me shunangpu yang she teman hüke tainang, Sunday to Sunday hatüo ke shu tüopu te. Tüo jingne hatüowa pungao ja ngohnang, hüyange hatüowa aopu yejei leilak, hüyange hatüowa ülaopa ki ngao tailakpu yenang, hüyangpu teman-e shinglak jingne hüyange hatüo kih-e Calvary te taipu lam me, Hosanna shepu hatüo kente ngoiyepe, hatüo background liye, hatüo Palm Sunday jeng tao hatüo kih-e, shing ngohyang phei te yelakpa hatüo remind ne meng hatüo kih ihunang. Palm Sunday, hatüo Palm shepu-a, teman Konyak Bible te leiwante, hemlai te leiwante, lokyak shingenang, lokyak nyih she. Hüyangpoi, hatüowa ütingpa lok te ipu, yejinangpa she tenang, Palm she nyikpupa hi teman nyoi me yenang tüopu te. Hüyangpoi üyak-a teman moilan ngepu lokyak lili pipi she ngoh tüopu te. Kahtalan teman-e ning shinglak jingne, Bible nyanpa lüppupa teman phei üpu-a. Hatüo ke teman yaphan phei shu-a lokyak she yahnangpu yang she, hatüo kih-e shinge ongnang. Hüyange teman moilan-e lokyak she tüopu te, hatüo Palm yakpu hüke ngoh tüopu te, hatüowa shunangki she teman hüke yahnang. Hüyange hatüo Palm Sunday. Hatüowa Palm yak, hatüo lokyak she teman-e shinglak jingne, hatüo lokyak-a iman Israel kahtalan-e, Jehudi wanglam me, jamloiye, yinone, i she, hüyange hatüowa Kahwang te yoppe küm me, Kahwang te yinonpu yaphan me, hatüo kih-e occasion üyong me hei, hatüo jonyange, hüyange hatüowa sheman lampi me iman-e Kahwang te küm wangpu mo üyong me, hüyange hatüo kih yonge yinone jone peipu peyak, yom hatüo peyak ja ngohnang. Tüo jingne hatüo peyak phei Jesu Khrista te pon yahtüopu te, hatüo me Palm Sunday she hatüo kih ipu ngohnang, hüyange hatüo te, tenyih me tange Holy Week üjao hatmong hatüo ükhong wangpu nyih she-o, hatüo ke inang. Tüo jingne, tenyih me wangyange, ngainyih me wangpu, hatüo hatmong-a, Christianlan teman jingne, üjao hatmong ja she, teman hatüo ke yahlak hüyange shingyang phei paowe hatüo ke i tamnang. Hüyange hatüo, yinmok yomyo hatüo katu, hatüowa yonge ahngpalan jingne, hüyange Kahwang hipalan sholak jingne, hüyange Kahwang kahtalan sholak jingne yeji kema, chingmei ngaopong jailak jingne, hatüo katu hei jonpu hatüo iman wanglam hatüo ngenang. Ülao teman-e koipong shepu hatüo horse ja ja wihoklak jingne, hüyange ülaopa jingne wong me jonlak kahtoknyu mei wong me iman hatüo jonnang hüyangpoi hatüo katu-a yonge inhi nyaipu yinmok yom me, hüyange yonge inhi nyaipu nanne okpu, hatüo yinmok ja ne meang taopu te, yonge iman-e ahngpalan-e, yeji kema Kahwang kahtalan-e, hatüo ke jonpu hatüo ngohnang hüyange hatüo ngeun meang ma, mamshe teman-e, tenyihpu teman yaphen me, gari ümei ümei shemeipu hatüo gari yahyange kahta peiun meang ma, hatüo gari te leiyange, nunu shaksakpu kahta shot ngohyapoi, hatüo gari me-a, ai üyonglan ütam ja shonne ok she teman-e gari te leiyange, just ne meange oknang. Hatüo ke iman wanglam me, hatüo katu phei kempu ne meang ma, hatüowa ahngpalan yang, yeji kema hatüowa chingmei ngaolan phong jaipalan yang. Yeji kema toilam ja wihok ja, te tailak jingne-a iman-e hatüo ke horse yahpu hüyangpoi lei iwante okpu ngiwante katu me shotyang yetüopu te, hatüowa yonge iman-e wongpong ne jonpu hatüo nyi teman hatüo ngohnang. Tüo jingne tenyih-a, hatüo moinyi phei Jesu Khrista te yinone yahpu hatüo nyih ja ne ngohnang. Pamyak, hatüo lokyak jeng te leiwante Old Testament yi me, ma ngohnang hüyangpoi jahani reference ja tüo hatüo ke phaonang, Levi toishao üpong 23 üleng 40, Leviticus chapter 23, 40 te leiwante, Israel kahtalan iman-e mo mapu yo me, pemsem mo shepu hatüo mo ja ngohpu yang. Hüyange hatüo mo nyi-a iman-e, Kahwang te yinone, Kahwang te khümpu me, shemanlam phei toishao lili okyange, teman Konyak üpupalan-o, ükengnyu me Aoleng mo, hüyangpoi ükhui ünyei mo ma ngohnang, chinghei jan me, teman o she yahpeipu hatüo lao ong mo ngohnang. Tüoke ngohpu yo me, Israellan iman-e-o, hatüo pemsem mo-a, hatüopa lam me jonpu Passover festival hatüo mo ja ngohnang, tüophei ükhui ünyei mopu yo me hatüo pemsem mo-a, Kahwang te yinone yahpu mo. Tüo nyi-a iman-e lokyak hatüopu palm tree, pamyak yahyange, yonge inhi nyaiye, hongli mongmeiye, chingyang te keme, hüyange Kahwang te yinone, hatüo ke hatüo üyak phei-a Kahwang te yinolak, hatüo ngoh taopu te, hatüo Leviticus te leiwante hatüo pemsem mo me iman hatüo lokyak jonyange yinone Kahwang te i she kempu hatüo ngenang. Hüyange üwangpa ahnglan üpong 6 üleng 29 te leiwante, Solomon aope Jerusalem khümjing wi shoya pei. Hatüo wi shoyang phei me Jerusalem khümjing ümong me shingenang, taipu ne meang ma teman lingjong ke, hatüo pulpit lingpu ke lingpu ngohnang pei. Hatüo me noksa ne, hatüo pamyak, hatüo lokyak, hatüo noksa yong mei lingyange, decorate ne meang hatüo ke nam nopu ngohnang. Hangne, hatüo lokyak noksa ngi meang ma, kahtalan khümjing te peiwante Kahwang mükshao me lilak hüyange iman-e honglipu peilak. Tüo jingne, hatüo Jerusalem khümjing, hatüo wi shoyang phei me, hatüo ümong me oleng timwante, noksa nyanpalan-e lingpulan-e, hatüo ke lokyak, hatüo palm tree, pamyak hatüo ke nam no lingpu teman-e, üwangpa ahnglan te leiwante hatüo ngenang. Hüyange yelakpe, hatüo kemu Nehemiah-e Jerusalem janpenyu ling shoyang phei me, Nehemiah üpong 8 üleng 13, 15 te leiwante, Israel longmeilan nyik jemyange hatüo hipak me-o, pemsem mo hatüo hipak ja ngoipu yang. Hatüo juwan meang shuyange, yelakpe Israel longmeilan nyik jemyange, hatüo me mo me hongli mongmeiyange, tüo mo iman-e pamyak, hatüo ke lokyak jonyange, Kahwang te yinone, Kahwang te i she hatüo ke yahpu hatüo ngohnang. Tüo jingne, hatüo üyak-a, ülao kahtoknyu wongpong yejon hüyangpoi Kahwang te yinone, Kahwang te i shepu ne, yonge wangshim phei jonpu hatüo lokyak ja, pamyak-a iman hatüo ke jonnangpu she, teman-e ma ngohnang hüyangpoi, üjing hapu taowe reference ütam hatüo ke phanang. Katu te leiwante-o, shayangpu ke hatüo katu me, ahngpalan-e shotpu. Hüyange hatüo katu me shot te peipu ne meang ma, iyangpu ke, chingmei ngaolan yang, yeji kema ahngpa üla yang, yeji kema Kahwang kahtalan yang she iman-e recognize meng okpu hatüo teman-e ngenang. Üwangpa ahnglan üpong 1 üleng 28 te leiwante, David laine iha Solomon angne liwante, hatüo katu me shotyange chingyang te kemne tampu. Hüyange chingyang te hatüo katu me shotyange shaji Solomon-a ahngpa ja shaowe, hatüo ke kem tüopu te kahta mepu-e, ahngpa Solomon jinlaowe ngoh shi she hatüo ke ingwünne, hatüo iman kem yong üshei me, hatüo ke shaji hatüo Solomon-a ahngpa ne liyangpu yang-o she, hatüo katu me shotyang kem tüopu te. Hüyange David te-o yelakpa hatüo ahngpa, iha Solomon-a angne mengpu minshing kene i nan leine min nga pho leyange, hatüo katu me shotte kemne tampu, hatüo ja teman-e ngenang. Hüyange ahngpalante yilopu yaphen hatüo te leiwante, Nyishepa Ahngpalan üpong 9 üleng 1, 13 hatüo mong te leiwante, Jehu hatüo ahngpa te jam leiwante, Elisha hipa ne ngohwante iye, i ülao hipalan ütam te nyinge tamyang. Taiyange hatüo Jehu-a ahngpa ne min nga pho-a li tamtüoh. Hüyange iya angne menglak ja she, iwante Elisha-e nyinge tampu ke, ahngpalan hatüo, hipalan ütam taiyange, hatüo Jehu te min nga pho-a, hatüo ke angne li, hatüo ke tamyangki. Shaji nengpalan-e min nga pho angne liyang phei me shaji hatüo Jehu hatüo ke kemwante, kahtalan-e iman me ngohpu nyi mo inkhek hatüo ngaiyange, hatüo ahngpa te i shipu ne, hatüo ke lam me nyam me tamyange, hüyange yonge hatüo ingwün hüyange iman-e, Jehu-a shaji ahngpa ngohnang she hatüo ke iman-e, ingwün-e hatüo ke kem peipu hatüo ngohnang. Tüoke-e hatüo lokyak khei katu hatüo jonpu te leiwante, yonge i she yino ne yahpu hatüo yaphen me jonpu teman ngenang. Hüyange hatüo me Kahwang hipalan hatüo katu yah te leiwante, iyangpu ke, hipalan-o chinghei chingte tenyih teman Kahwang kahtalan kempu ke kemnangpu yang. Hüyange iman kemwante, ya me kemlak, ya me yekem min meng ma, katu yahyang hei kemlak, ülao me yekemlak. Hatüo teman-e ma ngohnang hüyangpoi Longtet üpong 22 te leiwante, Balaam hipa, hatüo taipu teman ngenang. Hatüo Balaam hipa, Kahwange itpu hatüo ngao ilak jingne, nyoijing ja te taiwante, hatüo katu me shoyange taiwante, wangdang shongpa lam me pange angpu. Balaam hipa yingi hüyangpoi katu mük-e hatüo wangdang shongpa ngepu. Hatüo teman jainang. Hüyange hatüo me Balaam te taine yetampe Kahwange tien angpu. Balaam ya yeshingpe katu te yonge satyangki. Hüyangpoi hatüo katu mük-e wangdang shongpa yanglao jonyange yongpu hatüo ngeyange, hatüo ke ling yepu teman-e, Longtet lai te leiwante hatüo ngenang. Tüo sha yeji, hipalan mapu, ahngpalan mapu, hatüo ke katu me yah kempu hatüo ngohnang. Naaman ngonpa, hatüo ke Elijah tangte peiwante, hatüo mo iye katu tang me shoyange, hatüo ke meitampu yahhupu jingne peipu hatüo ngohnang. Tüo jingne hatüo katu, hüyange hatüo lokyak-a yonge wangngoipu, okkei shangpu, hüyange yinonpu, hatüopa lam me jonne peipu hatüo teman-e ngenang hüyange jaipu, hatüo yangphei repeat te hatüo ke itamnang. Tüo jingne, Jesu Khrista kahtoknyu me ngohwante iye sheman lamphi lingyangki, kahnyingwüngha ma lingyangki, hüyange hatüo iye Jerusalem te katu yahyange onglak, hatüo yaphen ngaipu te leiwante, sha-a tao ipu lai, hipalan yome, Zechariah-e itpu hatüo ütah te ngailak jingne, hatüo wangngoi tamlak jingne. Hatüo Zechariah hipa-a 520 BC pang pampu hipa ja ngohnang Kahwang hipa. Hüyange iye ite shempu sha tao yongmei iyangki. Hüyange hatüo i hatüo juwan itpu te leiwante, hatüo juwan-a kahtoknyu me, mi ra yaphen me, juteih mongshange, shangai ponge, ngohpu yaphen me, hatüo ke ngoikülak ju ite tampu hatüo ngohnang. Leihu ya, Jerusalem yalalan, numan tangte numan ahngpa üla peilak, hüyange katu me shoyange peilak, hüyange inhin nyai phei peilak, hüyange kahtalan-e mapu-e ingwünlak, hatüo ke itpu. Hatüo ütah te ngai tamlak jingne, Jesu Khrista katu me shoyange Jerusalem te ongpu, hatüo teman-e shingnang. Jesu Khrista i kahtoknyu me ngohwante, i pinlan phei jam ngohwante, kahnyingwüngha toi ma lingyangki. Miracle ma lingyangki. Mingmaopalan epe tamyangki, yaphaipalan keme tamyangki, hüyange napanpalan-o mei tamyangki, sheman lamphi, yamtin takpu kahtalan ma mei tamyangki. Hüyangpoi iye sheyongpu kahtalan te, taowa Kahwang üha ne mengpu jingne tao nang mei tampu ja she aohi tüo i. Ütam tia, nang aohi mei tam ta iyo shepa hi inang. Hüyangpoi meipulan-e iya Kahwang kahta yang she shingpu hatüo ngohnang. Hüyange iye sheyongpu te hatüo kih-e ngao hatüo ke peipu ngohnang. Hüyangpoi kahtalan mapu-e hatüowa hipalan-e ite shem peipu, hipalan-e ngao peipu, hatüo hipa jayang she iman-e hatüo ke shing peinang. Shaji khongkümpu linglak linglak khongküm lingyange, shaji Jesu-e ite shempu hipak-a shingpu yang, i pinlan i shing yapoi. Iye manlingpu shaji, tangpem te onglak hatüo hei manling. Tangpem te ongyang phei me-a, shaji üjing toi shon menglak, hüyange Kahwange taowa hatüo jingne shonpu she. Shapu, Zechariah hipa itwante iye Kahwang ne ngoh taopu te iye khongküm shingyangki. Hüyangpu itpu khongkümpu ütah te ngailak jingne, kahtalan-e Kahwang shemei she shinglak jingne, ai hipalan ngao jaipu yao, hipalan it peipu yao ja she, hatüo ilak jingne sheman lamphi. I pulak jingne itpu no hipalan ma ite peipu. Hüyange Bethlehem maihu khokma i pulak hatüo no hipalan khongkümpu itpu hatüo khakshu khakshu-a ngai peipu. Tüo jingne hatüo hipa itpu ütah te ngailak jingne i hatüo jonyangki she ngenang. Pungao mei John üpong 12, üleng 12 te lei, üleng 19 te leiwante, Jerusalem te Jesu Khrista hatüo ongpu te leiwante, tüowante yinyepu mo halak hatüo juwan jane shu. Tüo jingne tüome kahtalan mapu Jerusalem te Jehudi kahtalan, Israel kahtalan mapu jim. Hüyange hatüo me mapu kahtalan jimpu ülam te leiwante, kahta ütam hatüo Jerusalem yinyepu mo te peihupu-a, kahta ütam miktakpu-a, Jesu Khrista üyin me ngohwante Lazar, lipu mepu yange yi tampu hatüo ngaolan jaiwante, ütingting me hatüowa ngaolai he üting, hatüo Lazar te leilak. Hatüo festival hatüo yinyepu mo me-a, hatüo Lazar-o peinok, tüo jingne ütingting me iya lipu mepu yang yipu jiya pei shi. Hüyange hatüo te leihupu kahtalan-o ma jim shinang. Hüyange ütam me, ütingting me hatüo Lazar yange yine tampu, hatüo Jesu Khrista hatüo Kahwang kahta iyo omkelak, iyo leilak she hatüo kih-e mapu jutei phei hatüo ke peipu. Hüyange ütam me hatüo yinyepu mo te üwangne peipu khongo. Hüyange ütam me hatüo Jerusalem te leilak jingne hatüo mo hipak me she yonge kahta-a tüo nyih tüo wang shangat she jim. Hangne khongkümpu-a Kahwang taitam ne meng tüopu te. Jesu-a i pinlan-o shapu miracle sheman lamphi linge, Kahwang ahngching toi linge iman ükan phi te kemyangki. Jesu Khrista, katu yahyange, hüyange ülao yahyange, gari yahyange kempu ampu ken mo yenang hüyangpoi, yame, yame, yame iman kemyange ükan phi te kemyangki. Hüyange aope iman laiyi, iman laiyi wante shaji, khongküm ling shoyange Kahwang itpu hatüo Jerusalem te katu me onglak, hatüowa ütah te ngailak ne ngaipu jingne, Jesu-a i pinlan te nyinge tampu hatüo katu yahne. Sha screen me teman-e khongküm reality ke hatüo ngenang. Tüowante nokpulan-e yampu ne meng ma, konnyüopa te wongpong yang she iya she. Hüyange tao yalok-e yepe yapoi ngaopulan-e, nyanpulan-e ipu me, hatüo Bethany hei Jerusalem nyipa me-a, 5 kilometer ngohpu shinang. Ya me kemwante, khonta ja nanjing yahlak ke, engine gari me kempalan hangke yahlak ke shinge yangpoi. Hatüo me Jesu Khrista-a ya me kemlak jingne, ngoilak jingne, to nyaipu jingne, yahpu yeji. Hipak phei me Jerusalem to iye pei ngohpu. Hüyangpoi tüo nyih-a hangne, hatüo Bethany ngoiyang phei me, shaji sheyongpu kemyange Jerusalem to ngoi-e, hatüo opu hipak me, katu yahne tampu. Hüyange hatüo katu nehoi, nokpulan-e kahta ao jeman shotpu, hatüo kih-e angpu hatüo katu üha ja me, hatüo kih shotyang ongpu hatüowa. Shaji hatüo katu me shotyang phei me jam ya, kahtalan lan shepu, phumyak pengyong te ngoi she üngwün ngai tüopu yang, hatüo Jesu Khrista te. Hüyange mapu kahtalan hatüo ke üngwün-e, hatüo katu me shot ngi tüopu te. Ütam mapu ya, ahngpa üla sheyange, David üha Hosanna, David üha Hosanna she. Hüyange Kahwang me aohi peinangki, iye Kahwang ja she tüoke yonge üngwünne. Hüyange shayangpu ke, lokyak phei, yonge ine nyaye i she honglipu phei tüoke. Hüyange hatüo katu nehoi kahtok te ya lokni tampe hatüo lokyak phei, pamyak phei yonge nyam tam. Ütam me-a shaipu ke, Jehu ahngpa peiwante lingpu ke, yoi nyi mo khokyange hatüo ke, lokyak jone yeshupulan ya, yoi nyi mo khokyange hatüo kahtok te nyam tam. Sha te iya ahngpa yome ütapa ahngpa ne lingwün. Hüyange kahtalan üngwünpu te leitüohpu te Kahwang te üngwünpu ke, yanne tampha, yanne tampha she üngwünpu hatüo ma ngohnang. David üha Hosanna, David üha Hosanna she üngwünpu te leiwante, hipalan itpu khongkümpu me leiwante, David ahngli, hüyange Jesse yu jing me tange, ahngpa üla ngailak she, Isaiah üpong 11 te leiwante-o, hatüo me Jesse pijong me üphao ngailak, hatüo Jesse-a David ipa ngohnang. Hüyange David üli ne-a Jesu Khrista pulak, hatüo ite she me ngohpu hatüo ja ngohnang. Hüyange Matthew üpong 1 üleng 1 te leiwante-a, David üli she jao shi nyanne ngohnang Jesu Khrista te. Tüo jingne kahtalan-e hatüo Jesu Khrista ngeyange, i lingpu toi sheman lamphi te leiyange, ütingting me hatüo hipalan-e itpu, chingmei ahngpa hatüo yang, hüyange Kahwang üha, Messiah ütingpa hatüo yang sheyange, kahtalan mepu-e, David üha she üngwünpu, David üha she tüo üngwünpu-a, hatüo ngohnang. Sha-a tenyih temante phapu, Calvary te taipu lam me Hosanna shepu hatüo kente ngoinang. Shaji hatüo tenyih Jerusalem te ongpu phei me tangya iya tangpem te onglak. Hatüo ke tangpem te onglak juwanne meang tüopu te kahtalan mepu hatüo me üngwün ngaipu. Hüyange Hosanna, Hosanna, David üha Hosanna shepu-a, hatüo Hosanna shepu-a, hami tao ipu ke Hebrew ngao me-a, yanpha, toman yanpha, tao yanpha shepu hatüo ngohnang. Hatüo aope yanpha she address meanglak-e hatüowa kahta te yeji, Kahwang te hei ngaopu ülam ngohyangki. Psalm number 118:25 te leiwante, kahtalan-e, toman yanpha, toman shaoshipu te jampha, toman yanpha she, Kahwang te üngwün me hatüo ngohnang. Hüyange mepu lai me hatüo ngohnang, tao yanpha she. Hüyange hatüowa Hebrew ngao me hei, Hosanna she ipu jawa, Kahwang te yanpha she, shaoshi wante, tak wante, teman moilan hatüo ke inang. Tenyih-o hatüo jonnang. Maya yange, yonge i ngai yapoi. Lipu li ne ok hüyangpoi, hatüo me teman-e last chance ne. Kahwang yanpha yu, yanpha yu jemu inang hüyange. Hatüo yanpha shepu teman-e Kahwang te hei i oklak. Tüo jingne kahta mepu-a David üha Hosanna shepu-a, iye ütingpa Kahwang üha. Hüyange iye ütingpa Kahwang üha Messiah she taiyange, iman yanlak she taipu-a, David üha Hosanna, Hosanna she, hatüo ke üngwünpu yaphan te hatüo leinang. Hüyange hatüo üngwünpu kahtalan, kahta mepu-a, iya ahngpa üla yang she taiyange, katu me shoyang ong tüopu te, tüo jingne chingmei ahngpa yang she üngwünpu. Hüyange iya ülam ja me okpu ngepu yang she tüo ke üngwünpu. Hüyange ite ütahpa me yinonpu hatüo ngohnang. Hüyange Jerusalem te okpu nge ongpu shiwante, ülao kahtoknyu, wihok okpu te ipu yeji. Hüyangpoi kahta mepu-a ite shaji, ite konne kaiye yampu, Phariseelan, ülaolan ma ngohyangki. Ükan pi me, kanewang ha toi ja linglak, nang te hatüo hangke, aohi hangke lingpu shi. Hangkepu she yonge investigation tailak, tonglak. Hüyange hatüowa ütingting me hanghe shi she, ite yonge lo lam me kempu. Hüyange i aope-o, i ju me tange. Taowa Kahwang üha she i. Hüyange taowa ahngpa she i, hüyangpoi kahtalan-e ite leiyange, i nyu ngoh te leiyange, kahtalan-e i hatüowa ja she i tampu hatüo ngohnang. Ite tangpem te ongle shangwante Pilat te tongwante jan yipu hatüo ngao ja hei ngohnang. Üting me nanga Israel ahngpa she ipu-a shewante nang inangki-o. Hatüo me nehoi ipu yao sha she hüyangpoi nang nehoi ahngpa she inangki-o shipu ne. Hatüo inang hüyange shaji iya lo ne yok. Shaji kahtalan-e min shing ya, min ngao ya she taipu hatüo juwan ja. Hüyange iye katu me yongpe iyapoi ngao okhapu jinang pei. Hüyangpoi Kahwang hipalan itpu ütah te ngailak jingne, hatüo ke ongpu hatüo ngohnang. Tao nyih nehoi, leiwante, Pungao mei John üpong 12 üleng 19 te leiwante, Phariseelan-e, ite müktak ne ükhongwangpu hatüo ngohnang. Hüyange iman-e hatüo kahta mepu iman-e phone yokpe üngwün tüo te, shaji iman-e wao taiyange, üken jam iman shoyange, leihu, toman hango ye-okpu yang. Kahtoknyu-a khongkümpu ik phei te woi kümneki. Shaji Phariseelan-e hatüo hipak me iman hatüo ke ünok ja me shoyange iman hatüo kihpa hi ngao tampu hatüo ngohnang, hatüo ngao ngai tampu. Hüyange hatüo nyih me tang iman shaji, hatüo iye hangke pholak she, ükong wang hatüo anpong me tang hatüo ke, jone wangpu hatüo ngohnang. Tüo jingne i Jerusalem te ongwante, kahtalan-e, Hosanna, Hosanna she üngwünpu. Hüyange kahtalan-e, David üha hüyange, Kahwang te yihnopu ke, yihnopu khongkümpu iman, toishao me iman, nyingoh me hatüo ke hao tampu hatüo ngohnang. Hatüo te teman ja me reflect yiwante, hatüo me jimpu kahtalan ükhong kahta mepu yom te leiwante, yoiyoi yoiyoi lam me tüonang. Ütam ja-a, üpong yetaope üngwünpulan ngohpu shepu yang. Kahtalan-e lokyak jonyange üngwün me ngi tüopu te iman-e ome shu tüopu te, lanshe, meaning-o yeshing, üpong-o yetao, aohe yeshingpu te, ükhong ja woipu lili ne, David üha Hosanna, David üha Hosanna she, iman-e jon shuya nanpu lokyak phei ji kema, iman nyipu hatüo ke üngwünpu. Üpong yetaope üngwünpu ükhong ja-o ngohpu shepu yang. Hüyange ütam-a, hatüo lokyak jonyange ngi tüopu te, hatüo lokyak jonyange i shipu-a, ahngpa ütam te ji kema Kahwang te i shipu jinang pei sheyange. Ütingpa Jesu Khrista müke yinge yapu yoi, ünok üwong me, ükhong lili phei tüo ke jimyange, tüoke üngwünpu hatüo ükhong ja-o ngohpu shepu yang. Hüyange ütam-a, hatüo yinnyipu mo, hatüo Passover festival halak jingne üwangne peipu kahtalan ma jim tüopu te. Kahtalan hangke üngwün, hatüo ke. Hüyange wangjei she hatüo ke üngwün hampu hüya she nga sha tei üngwün ükhong ja-o ngohpu shepu yang. Hüyange ükhong ütam ya, hatüo ke yiwante ahngpa ütam-a, wihok ütam okyange yipu te üngwün hüya she, hatüo ke üngwünpu ütam ükhong ja-o ngohpu shepu yang. Hüyange Phariseelan ütam ya, ütingting me tok keleilak jingne, ütingting me ite hangke kahtalan-e hangke leinangki she, hatüo ke tok keleilak jingne, hatüo ke jimpu ngohnang. Ütam ja hei ngohnang, i toishao, hüyange Kahwang itpu hipalan itpu khongkümpu shingyange, iye ütingpa Kahwang üha, hüyange iye ütingpa Israel ahngpa, Kahwange janpu hipalan it peipu, hatüo ütingpa hipa iyang. Hüyange üting me iye Kahwang üha yao, i hei yinlak she taipu-e, Hosanna, Hosanna, teman yinpha, shaji teman yinpha she, jamloi üpong tüoyange üngwünpu ükhong-a, ükhong ja hei shekom she ngohpu shenang. Hüyange ükhong ütam hei, i Jesu Khrista khakshu üpong taowe shingyange, ütingting me, ampu ke nyoi me hangke yengai ok, iman phei kem ngoh, leppu ja me, teman Jesu pinlan, hatüowa i khongküm shingnang, hüyange ite miracle, ite kainyan wangha lingpu, kahtalan tüolan nyu shingnang, ütingting me iye, hipalan itpu Kahwang üha yang she. Hüyangpoi iman ampu ken me hatüowa, wong me yengao ok, mong te tak kataipu. Teman moilan shinge jange leppu ja me, muwang, teman-e takta trio trophy wonwante, football ne wangjei she won ngepu, wangjei she ok ngepu. Hüyangpoi tüo nyih-a, tening she, muwang she hatüo me, teman Konyak nahalan-e okwante, ching lili me lan she yasha yali-e, World Cup okpu kih-e yi none taipu. Hatüo te leiwante, taowe taipu kih moilan tainang pei she tenang. Won taiwante mi jat mi li-e, teman Konyak jat li te yemeipu comments ütam phai hatüo kih ngu ngaowante, moilan mong me hatüo taipu. Tingting me hakemei me ya she taiyange, phone te yeleipu nyuyong payonglan no hatüo final me leipu shenang kahtanu yetape. Hatüo ke ching ünok lilim leiyange, okpu nge tüopu te yeshingpe üngwünpu. Shaji kahtalan-e ya nao ngohpu hatüo te, ok ngai tüopu te. Yoi ha, yoi nao yeji shipu te, yeji kema, hatüowa ngaiwang-o won ok. Hüyange jeji man okpu yeji okpu peinang pei, hüyangpoi, hatüowa teman moilan mong te takpu-e. Wunyu wupalan noi hakemu ya she hatüo kih-e. Hüyange teman iman an ongwante lan shepu-e, ükan phi me hatüo kih-e. Yoi ching te yipu place tan ngoi she pone yahpu hatüowa. Teman hatüo ngaolak ken ja chance tüo tüopu te. Kahtalan teman yong üphangpa yaphan me ngaopu hatüo ngeyange. Man wonpe, final te man peipe hangne she layong ne tüo yemei, wonpu jat ne meng tüopu te. Oksi phang she lei ngoh ok tüopu te, teman yeshingpa tüoke, ünok üwong lili me, honglipu ja peipu, hatüo ngohnang. Tüoke, Jesu pinlan, iphei jamme kempu kahtalan ya, hatüo nyih-a mong te huwe ingwen peyang. Kahtalan ünyei min shing kei she, Phariseelan ütam shong te peiyang peiyang noi ingwen-e, iya David üha, iya Kahwang üha, iya ütingpa chingmei ahngpa she tüoke yonge ingwenpu. Üwangpa first, pungao mei John üpong 1, üleng 49 te leiwante, Nathanael she ngenang, Bartholomew she ngenang, imi-a min ja Jesu pin. Iye jao she ningneipu yenangpe hatüoke iyangki. Nang-a Kahwang üha, Israel ahngpa. Hatüoke jao she ningneipu yenangpe hatüo ngaoyangki. Tüoke khakshu shingyange, ngao hatüoke ingwenpu, ütam ja hatüo ngohnang. 98, 9 me, hatüo pungao ja, hatüo üting hei ülei iu yeshing, hüyange hatüo üting-o jinangpa shu tenang. Teman-e Good Friday-a hei yahpu hüyange, teman shao, ünok üwong te Palm Sunday she yeyahpu ngohnang, Good Friday she taitam yelingpu ngohnang, teman nahawan-to ching me hatüo kihpu-a yenang, jaipu jaiye. Hüyangpu tenyih nganya üküm phi te hatüoke, nge taopu te shemei, shemei, shemei she teman hatüoke jon pei ngohnang. 98, 99 me hatüoke Good Friday meyang manjon me ngohpu hipang me, Dimapur yi me ngaipu hatüo ja i jaike. Tüo nyih-a Good Friday yange yopnok me taitam lingyange iman chinglan khongkümpu jim. Hüyange yopnok te taitüoh, nyuyong ja, iman pakan te tailak jingne tong yahyange hao. Hatüo itüopu te, ama, ama, apuni kot jaise, kheti jabo. Kile aji to kheti jaise, kile aji to church te jama korise to, Sunday naki koise, Sunday bi nohoi, hoilebi Jisu Khrista moraise to aji to. She iwante hatüo nyuyonge, Naga manu khan to na Isor tak bi nacharibo. Aji bi kunba moraise, ayam pora na ke pora. Hatüoke hatüo nyuyong ya, ütingting me, üshongwante mu liyang hatüo observe ne mengpa yeshing. Hüyange Jesu Khrista lipu üpong lili yetaopu hatüo kahta-e janpu iya shingmei me yeshingyange hatüoke janpu hatüo ngohnang. Tüoke, hatüo Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday hatüo jing meiyange luwe yeshingpu tüo Christianlan-o ma ngohnang. Hüyangpoi aoyinne Jesu Khrista te ütinglak hatüolan-e tenyihpu nyih Kahwang te yi nonlak. Hüyange hatüo hatmong-a teman-e Jesu Khrista shangpu she yepe holy mongmeipu hatmong she teman hatüo yahlak ngohnang. Tüoke Jesu Khrista Jerusalem te peipu yom me, ingwenpu hatüo yom me, tenyih teman-e hatüo phei meitam yahyange, David üha Hosanna she teman ingwen ngohnang. Hüyangpoi hatüo ingwenpu me, hatüo me ingwenpu ompu ükhong ütam kih-e, min me hei, üpong yetaope, yopnok te ongpu hanyu nyi shupu jingne ongpu ya she üpong yetaope, yoppu hatüo kih üpong yetaope, hüyange sheman lam phi-a hatüo kih wanglam te lingpu kih-e, teman Christian kahtalan, tao nang-o mapu teman hipa hipang hatüo kih jon ma ngohnang. Hüyangpoi tüopa kih yejipe, lu taiyange, Kahwang te yoppu yonge jao she, ülam ja, ütam ja okpu ngelak moiman taolak she phei. Hüyange iye teman yinlak she phei. Hatüo kih tenyihpu nyih, Hosanna she ingwenpu-a, hatüowa üküm te ngoi she teman hatüo ingwenlak. Hüyange hatüo Hosanna she teman ingwenpu-a, Kahwang te hei ingwenpu, Kahwang te hei nyikpu ngohnang. Tüo jingne teman ütinglakpu, Jesu Khrista me angyange, David üha Hosanna shepu hatüowa, teman-e Kahwang, teman yinne tampha shepu-a, tenyih mi ingwenpu nante, hüyange mi ngeya nante yejipe, ütingpa me Kahwange yin oklak jingne, ütinglakpu me luwe, Kahwang shinge, Kahwang te teman yinpha she nyikpu, mongjang yaha teman mongjang me ngohha-o she, hatüo Kahwang ngao kai nan pheng tamlan jaipalan üshei te Kahwang me shi. Taitam me mongham me phapu kih-e teman phei Paje Ahat, Associate Pastor kaiye, Calvary te taipu lam me Hosanna. Hatüo ngaomük me yaphenyange yo ong meiye khoi inyaiye teman te ngaowe tamyangki. Nyüowe laitampupa speaker pa te yelakpe Kahwange moiman pha. Üne-o, pangnyu halan teman-o yong meiye üpong taowe jaikelak she ütinglak-e tainang. Sa teman phei toishao lili sho peinang, toitamlak jingne teman-e hymn ja loklak. Toitam loklak jingne hymn number 341. 341. Epetao kema, moilan yongyange loka. Shaoshan shao tüo teman pate, jintok te jingte te minyong te, müktishiwa ima hei ngohnang, sa jinte ngohnang. Taitam me ngohpu kih-e, toitam me yoplak ükhong she ngohnang. Toman-e toitam me yoplak, taowa yoplak jingne ngaomük ütam taowa hüke inang. Sha tomante üpupalan-e mu ite angpu Aoleng taitam o peinang, 1 to 6, hatüo kih-e toman-e yoiyoi nok me, ünyo jateli yo hatüo kih-e taitam te me ngohnang. Hatüo yo ong meiye yah oklak jingne moilan-e hatüo taitam jingne yoppha. Ünyo Passion Week taitam sha peli ngoiye to ngohnang, tenap teman phei hat lüm ya jonlak taitam secretary yong meiye i haoyangki. Hatüo kih-e hatüo taitam peli to ngohpu yong meiye yah oklak jingne, ünyo tenyih peipulan teman moilan-o hatüo me pei oklak jingne, moilan-e Kahwang te üyin hipak ümei yuye yoppha. Üküm ne tenyihpu taitam yo ong meiye Kahwange lam woiye shemeipupa me sho tampu jingne Kahwang te minyong pha yoplak. Üküm ne üyin shene amen she ilak jingne teman phei nyiyompa te tonge tannang. Hatüo sha ipu ngao me kih yahyange moilan jamshe yoppha, yoppha. Hallelujah. Wanghe ngoipu jaopa tapa Youngwanpa Kahwang. Bumeinok taitam mapu yome, tenyih hatüo lokti hat taitam shemeipupa me lene tampu jingne she minyongpu phanang. Konnyüo ngaleipupa nang shaoshanpa kaiye Calvary lamte taipu lam me Hosanna she ingwanpu jing. Hüyange okpu nge Jerusalem te ongpu. Hüyangpoi wangdang Kahwang nang kahtalan-e yeshingpe shinge Hosanna she ingwanpu hatüo hat-a Calvary tangpem te taipu lamnu ngohyangki. Hüyange tüote teman-e kenshap hat she minnang. Hüyange hatüo hat mong shaaji kenshap hat mong me yaha me te metapu phei, hat lüm, hat nga, hat wok, hat nyoi yopnok te ngat te shepe jim oklak jingne nang kahtalan teman nang moiman phei yanne tampha. Hüyange hatüo hat mong-a ünyu Aoling mopu hipak ja, jokko ngapu ünu linglak mepu nang nyilan yanne ahngpha. Hüyangpoi Kahwang nang müktishiwa tame hokli mongmei phei noksa me shepe shapu hipak ümei jan-o menge tampha she. Yanne ta ime wangdang Kahwang nangpu moiman yu yoppoi tüolan-e shopa nang mongmei ye. Amen.